Awaci jami ma wan waleyo tam iye kany wawinyo lok ma wun wuwaco, ci magi aye jami ma dong wamoko i gure me pong dwongo me mwaka-ni eni. Magi aye jami ma wacito kwede paco, magi aye dog tic nyo katala ma wamiyo botwa kekenwa. Wawacci katala eni ma an abikwano-ni, Wamiyo botwa mwaka adek, mwaka adek, ata gunwa i plan pi mwaka adek. Ento waroto dwe abicel ducu, waroto ni oo kwene, odire oo ka kwene. Eh, ento bedo pi mwaka adek ka dok wakelo doki yub mukene. Ci dong gin gi eno, wuwinj maber ba, wuco piny, wumak i wiwu, wuwer, wudok kwede gang i dogwu. Wamoko ni cik pa kaka omyero dong kiket i tic. Ci lapwony Gladys Oyak, aneno en tye kwija, lapwony Piri dong pe, Amos Awira pe angeyo ka ma gitye iye, ki jo mukene ducu, ticwu dong tye oliwit pa lapwony. Wun dong ticwu me kwanyo cik pa kaka cwalo ne i kin paco neno ni ludito paco guketo i tic. Ludito paco ma wutye kany ki luloc ducu, pe wuwek cik pa kaka odok mere gin ma kicoyo i buk i resto, gin ma kicoyo i buk i gulu. Cik pa kaka Lacwec ominiwa wek olar jo mewa. Myero wuket i tic ki tekcwiny. Meno dog tic acel ma wamoko. Dog tic me aryo, awobi owinyo ki bot lapwony nya Peter Anyera Ojok, en aye wamoko ni kadi ka can odiyowa romene, Wang ma waketo dero kwan i tic nicak ki i mwaka en ma bino-ni. Kit ka can odiyowa ma rom mene, wang ma waketo dero kwan i tic meno moko wamoko kany. Wamoko bene ni kwena ma omera Ciga Moyo obino kwede ni watemu kong mwanyi, waweku tek ngut, watemu kong mwanyi. Kitimo kwed muromo. En pe dong openyo tam, pe wabino ka laro lok. En dong owaco ni watimo kwed, walaro lok, wacimo ni watemo kong mwanyi. Meno gin ma wamoko ci wuketo i kin piny kun wuwaco ni, Ciga mo owacci watemo kong mwanyi. Ki bene, wamoko ni tic ma ominwa Charles Odoc Langoya ocako me roco cukul abicel, cukul me senior ma yam kerogi tye matek, tic enoni omyero onong ker omyero ocit anyim. Wamoko me abic ni gin ma yam onongo obedo kero pa lutedero, society, cooperatives, oto. Man obedo bal madit. Ci wamoko, wanyamo lok ni myero wati matek me neno ni wanongo yo me roco cooperative i kin jo ma mewa ki lupuwa ki jo ma gitiyo i kin paco. Wamoko bene ni lebwa ma dong kombeddi-ni pe kitye ka tic kwede ki deyo mupore. Watye ki dul lapwony Ogal tye kany. kacel ki jojo kidi, gin aye gibitelo yo me neno ni kiyilo leb mewa malo kun gikwongo ki nongo yo ma dano weng gitwero coyo lebwa i yo acel pe yo ma keni keni. An kobedo acoyo i yo ma mega, CJ coyo i yo ma mege, JB coyo i yo ma mege. Ci gin gibitimo gin ma kilwongo ni orthography wek dong obed marom. Gubicako ki meno ka gineno lok kom goyo buk ki jami mukene me cwalo lebwa i gang kwan, i redio, i telebijon, kabedo mukene. Meno gin ma wamoko. Wamoko bene ni lok me tuku ma dong oturo botwa wabicako tic iye cut kun wacako ki bar me tuku i sub-county acel acel. Ki tuko angwen ma awacciwu pire naka nen-ni, en aye wabicako kwede meno dog tic mukene ma wamiyo botwa. Gang tic ma mewa, Secretariat, kare pe me wacwu lok madwong, keken mere ni watye dong ki. Gang tic, watye ki lutic ma yere yere ma ladit Executive Director tye ka telo wigi ento goro pud tye madit ci i kin tic ma omyero wakemme kwede en aye me miyo kero bot gang tic nyo secretariat me roco paco. Waloko naka nen pire tek tutwal ni jami ma waloko kany ducu nongo konye peke ka pe wanongo paipo mo ma ywayogi ki kany ki bulu ki i restore cwalo wa i kin paco i te dero weko lwite moto weko gin mo lot kunnu moce dong kunnu kelo alokaloka ci dong wamoko ni Wan wabicako tic diki me neno ni paiponi eni-ni kiyubo, me neno ni yo tye ma kemo kunnu. Eyo, ki bene wamoko kuman ni kacokke me District Council, wabiyubo kacokke ma kelo District Council onongo weng kacel me acel, weng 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 kacel pi neno jami adek ma pigi tek. Mukwongo cik pa kaka kacel, me aryo lok kom puru mwanyi, ki me adek lok kom pito yen ki gwoko yen pi Acholi. Lok adek-ki pire tek ni District Council wa weng gubed kacel gunyam gumok jami ma pire tek ma mako jami adek-ki eni. Wamoko bene kuman ni Wat i kin wan ma kany ki lutwa ma gitye i tim ocako lokke maber, wapwoyo jo ma gubedo ka telo wot man. Ento wamito ni odok matut, waroc wat-ti eno-ni, ci dong jo ma gubedo ka telowa me kubbe ki jo ma gilwongo ni diaspora nyo jo ma gitye i tim, tic ma watye ka timo-ni pire tek adada wumed kero. Wumed wirowu pire tek adada. Ee, wamito bedo jo ma gitye loka nam, kadi gibedo loka nam ayela mo pe, ento myero gukubbe ki paco wek giten kwo. Meno pire tek tutwal. Ki dong, wawaco ni lok me pito yen, gwoko yen pi Acholi pire tek adada. Aa, ladit PS Okidi, kacel ki ladit Martin Olaa, wun dong myero wukemme ki tic man ba. Wun dong myero wunen ni man odoko tic ni dul mo tye ma gubitiyo ki lutedero giwaco yen mene ma myero kipiti, kodi bino ki kwene i mwaka acel ci wapito yen adi wek walok piny man ma orumowa woko. Wamoko bene ni meno lubo kor tic ma mewa mapat ki Baibul. Baibul meno cwalo tic i kin paco. Ento man dong atye ka lok ni omyero wanong yo me lubo kor ticwa ki pimone. Wange ni watye ka dire ka mo, alokaloka tye, wadwi kede pe wadwi, walok gin mo. Muno lwongo ni follow up, muno lwongo ni monitoring, muno lwongo ni evaluation. Pe ya watye ka timone, pe ya watye ka timone. Ci dong i kin tic ma omyero wakemme kwede me neno ni en dong tye wek wange dakika mo keken, nino mo keken ni man aye ka ma wao iye, man aye ka ma orem. Eyo, ki dong bene Wabedo ka lok wan ki ladit CJ kombeddi ene ni diri i Kenya Kabirondo. Utmegiwa ki nyimegiwa ma gin kaka ma mewa ma gitye i Kenya gin gubicako gure me pong dwongo ma kunnu. Gin gilwongo ni piny luo. Ee, wun ma wutimo en nyonyo pa munu ni ka wutimo Google ci wuneno piny luo ma obicakke diri i Siaya. Obicakke diri. Siaya County. An abitimo abitimo tek me o kunu kadi dakika acel keken me cwalo dwonwu kunu ci dong bino pa omegiwa ki nyimegiwa ma gua ki i South Sudan. Gin jo ma meno ma ki South Sudan. Gure me piny luo ma obicakke diki i Siaya. Ki lok mogo ma wabedo ka leyo i kinwa nicakke i dwe me acel ma an acito kulu i Kisumu, wan ki omera ci ka moyo wamoko ni i mwaka elip aryo ki pyeraryo wiye abicel wamito ni kacokke me piny Luo, kacokke pa kaka man ma kilwongo ni Luo ka weng, kono gitye i Kenya, kono gitye i Uganda, kono gitye i South Sudan, kono gitye i Tanzania, omyero otimme, gure pa Luo ducu myero otimme. Wan wabiwaco bot piny Luo jiri mada ni wan waye ni kacokke ni obed i kulu, kun wuye ni kacokke ni obed i kulu, ci wawinyo tam ma gin gimiyo. Ento waye, wamito mada ni kacokke eni-ni obin kulu wek gin guwiny bul ki itgi, gunen bwola ki wanggi, gunen pyem mewu ki wanggi, gunen ni man aye ka ma waa ki iye, man penwa ene. Wuye meno wa? Eyo. Ki dong me agikkine dok tye kuman, Wuwinj man maber, dano mapol i kinwu gubedo ka penyo ni, 'Man wabitimo ngo?